O yan, for life. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Isyu, Bareta, Istorya, Gabos Maandar. Uyada ang pagtukar ng mga isyu, bareta asin mga istorya sa satong nasyon. Kasabay ang balanse asin patas na pagtatar ng mga isyus kanalaw. Daing pigsusurungan, kundi ang katotohanan. Sarabay ang pagandar, programa, Arandar, Bicolandia, Pag-iriba, si Ariel Andes Arrieta. Sa programa, Arandar, Bicolandia, digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Hari pag-uro arte na mayo kanin kwarta basta bayadin na ay nagtuguryo hari pagtago Mansiguryo, mana... babantayan taka Ahoy! pagsi mong tinabla Ay, ang tamang oras sa 3 minutos makalias na alas 4 nin pagkahapon. Digdi sa na yan sa Bicolnet TV. Ani una naman kita sa programang Arandar Bicolandia sa Lindongkan Bicolnet TV sa panginot kan sa mga station manager Maestro Nel Agtuon. And of course kan sa muyang production manager Tony Kay. Mayos pa naman ako nito. Initabi si Ayi Andes Arrieta asinan sa kuyang kapartner. Yes, thank you very much, Kuya Gilbert Otivar. Yun. nagtuguryo ka Siyempre, mag-revive naman naman kita sa long ni sarong oras mag-istoryan kita kay mga dapat pang-istoryan, mga nangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Kunin ko kamo mga gustong ipabot sa mga nununungan pwede na tabi ninyo ang ipaagi digdi sa programang Arandar Bicolandia. Pwede tabi ka mo magpartisipar sa pagi sana sa pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. Dahil sana magparasiri-rip, mag-intra, magpartisipar, tanganing magayon an ugada kan sa tuyang mga ora-istorya. Siyempre, inot sa gabos, ang mahal na Diyos. And pasigundatan mga nagasilibre kan sa tuyang mga birthday. Ngunyan na petsang ini. Anong petsang ngunyan? 5? 5. Petsa 5 kan July 2023. Oy, belated happy birthday kay Sir Art Gomez. Kan na barangay Tabon-Tabon Daraga. Albay, nagdumang ka partner? Opo. Anong kumusta man sulaban duwang? Yes, talagang magayon and talagang sa mga amigo, amiga, mga kumpadi, madi, yaon duman. Dako lang tawo. Yes, Happy birthday kaya. And also, may mga kairibag na duman ng mga amigo na sa media na nag-attend. Sana imbitado ano. May nag-rival kaya dyan eh. Dahil ka man niya imbitado. Ano ka dyan? Pero ako talaga partner. Iba. Okay. Pag makuha ko imbitado, daw amigo ko an. Dahil talaga ako na dyan. Nasusupog ako. Iyo. Pero kung, oy, dumigdi ka nga sa kunya, yan, pwede yan. Minsan nga, pag dahil pang reputasyon, dahil pa ako na dyan. Araw, kanya-kanya man. Presensya, oo. Kanya-kanya man na ano yan kaya. Pero anyway, igwa man ki mga amigong mintras pangya ka mo imbitaran. Kung magdigdi ka mo. Igwa man talaga kiaro ka yan. Yes. Ayan, tana yan. Kanya-kanya lang tayong, pananaw sa buhay. And syempre duman sa mga nakaselebrar kan sa inang anibersaryo, happy anniversary. And duman sa may mga kamundan sa pamilya, lalo na itong may mga kapamilyang nagpaaram na sa ibabaw, kang kinaman talagang mamundo po yun sa ladukan mga nagkawarlat. Kung kaya condolences po sa may mga gadaan ang programang ini kakisumaro sa inyong pagmundo. Anong may nag-take out ngunyan? May mga nag-take out ngunyan na mga board passer baga.
Okay. Congratulations ha. Mhm. So ano ito? So medicine yata, garo sa PICC Pigibo. Pero dakol na mga nagpasar sa board ng mga Bicolano. Okay. Congratulations Congratulations. sa aki ni Dr. Jane Borse. Dr. Jane, congratulations sa imong aki. Nahiling ko sa post mo sa PICC nag-o-taking sa mga bagong Okay. dental medical. Congratulations, madam. Aha. Amiga tayan. Amiga, okay. Si Jane. And uni an amig, alimutan naman ini. Di ako nakabasa. Ika, nakabasa kang may antipara. Pag-aranay. Dapat may antipara tanan. Oo, Hindi ko na. Ako, pag-arayo. Pag di antipara, di ko nababasa. Mhm. Pero Ako- pag-aranay, di ako nakabasa ka. Okay. Ini o si Kunyan. Keep up the good job, mga kuya. Kuya ini. Si Opo. Pading Clarence Sintalan. Yes, Kuya Taga Clarence. Branch 52. Okay, salamat, Kuya. Ining kuya ta ini. Kabuinas man sa mga aki. Wow. Mga matalion ang aki ka ini. Siyempre, ang ama, Ah? matali man. Dae, nanonood sa ina, daa. Mhm. Ta kung nanonood sa ama, pwedeng cum laude, summa cum laude. Yes. Sa ina da nanonood. Si Clarence, Kuya Padi, ano siya? Biyogas magkaito ka pa Oo. Political science? Oo. Amo? Basta ini. Ay, ahid kita kayo. Pero nag-irima kita kayo sa eskwelahan. Criminology ka mo, kami political science. Si Bibon, classmate mo. Yan, kasara baby. Ah, Biyo. Mm. Si Bibon. Oh. Okay. Oy, kumusta kay Pading Charles? Judge Romano. Kuya man ba ito? Kuya. Speaking of kuya, oy, pare Kuya Clarence, aron kay ni. May namati kaya ako, partner, kuya. Opo. Na bang pangayang so amigo niya halangkaw ang katungdan sa syudad. Mhm. Tapos nag-istorya na dahil mangaya siguro nagrani nagagad kita bang dahil mangaya Tabangan. extender ning tabang Okay. despite of my ano ngayang pagbilib sa iya. Mm. Paano kaya aron yan kay ng sistema? Oh. Ako nakiiba ako, nakiamigo ako sa mga kung sisay-sisay na haralangkaw ang ang tamanyo sa susunod. Di man. Oh. Pero di ako dyan nakiamigo. Pero kung agila yan, okay yan, nata. Halimbawa, alangkaw ang profesyon, o abogado, saan mo talaga abogado? Alangkaw ang abogado profesyon. Oo. Ang doktor, alangkaw yan, mag-aramigo ka mo, masugok mo, antay mo masugok, magsalay kang alilaong kaan. Yan. Pero kung agila yan, pwede. Tas agila, dahil ki senior, dahil ki junior, dahil ki kung sisay ka. Parantay sa agila. Parantay talaga. Kaya pag agila, naki-amigo ako. Pero kung bako agila, bayan, sugong ka namang kaan. Tawa sa music ta. Ika. May nag-play. Hello. Ano man? Uto magawa, nag-play. Oo. Wala sa sounds. Okay. Ay, technician! Ay, maray na punta sa Indo Kuya Press. Ay, si Kuya Rich. Oh, agila man yan. Wow. Ayan, so amigo tang naglalagaw kan mga restro ta sa Bihiko, no? Ay, thank you. Sige, so may grupo ba ako na ano, iba pa ano ko. Kung kamoy igwa kay mga ipaparehistro mga sasakyan, kung kulang ka mo sa oras, kapos ka mo sa oras, Oo. dahil ka mo manatawang ki oras para kunyan, maglakaw kaan, hanapon ni doan na, ano ito, RBL, RBL Insurance Company. Bahala na kaan si Kuya Rich. Saan? Palso ko nini? Natatapag palso ko? Mahilig ako dyan. Tulungan na kita. Ba, isa na okay lang yan. No, laog sa nadigdig. Okay, sige kuya. Alat-alat. Okay, sige. Alatata, may dit kaming kunyan. Nawala sa sounds. Hindi ka bago dyan. Ayun na. Ha? Matibay. Pag nag-phone ko siya, Technician man baga ko. Iwagon lang ano. Okay. Maray na hapon po watching from San Juan City, Manila. Ramil Banyares Barbacena. Nagkagusto kay Pedro. Rayo. Kuya Rich, kung gusto mong regular an sa imong RBL insurance, pirman mo ang kontrata. Barato sana sa imo, 1,000 ang bulan. Si Maria. Tawad na yan. Oh. Iyo. Kuya Rich,
Okay. Si Maria nagbaile. Ako digdi. Ika, ano ang kunyan mo? Sa imo nga na, ang istoryada mo na dyan na pwedeng istoryada rin. Before we-start, kinukongratulate ko po sa mga this coming Saturday, yung graduation baga sa BU, yung IPSR, si Ano yan na IPSR? So, ano yan, institute, parang ano siya, mga PE, Physical Education. And hindi ko, baka sila yung nakasalang pa by Friday na graduation. Then, lokasyon nila siguro gibuon sa kanilang mga pamilya, Sabado na. Alabaw mga graduation. Diba? Ay, ano yan, graduation kan Bicol University. Oo. Pero, department by Department siguro yan. Bakong Oo. Sarbay. Bako, Burulag. Okay. Dahil ang pag-aaram ko, ang ito nga sabi ko kanina na IPSR sa sa Friday. IPESR. So Institute of Physical Education. Research and IPSR. Search and Destroy. Ako. Congratulations pala sa aki ni Padi ko manin si aki ni Padi na si John Miranda, cum laude ni Padi. Ay magda cum laude siguro ito. Snappy. Kaya salamat po sa mga graduating class. Ayan, ganyan. Para And- naman sa karaman kan sa tuyang mga parantabay. Pag cum laude kasi, Oo. an advantage kang cum laude graduate Oh. because there is an equivalent yan sa civil service. Yes. Mm-hmm. Kaya kung cum laude ang aki nindo, automatic civil service eligible yan. Yes. Di ba tama? Opo. Pag cum laude, ibang kategory. Pag magna cum laude, iba ang kategory. Kaya advantage po ang nag-aadal nin matanos habang Si nag-eskwela. Balagon, si Si Ote yan, si Ote. Okay. Fight na tabi, kuya. Kunyan da ini, mapir makikontrata si Kuya Rich digdi sa programa. Wow. O sa istasyon, Gayun. 1,000 pesos. Pwede na. Pwede na. Para sa istasyon, kay Maestra. Angkol, pa-shoutout namin. Ang Barangay Kirapi. Aring glado perme, ang Kirapi. Namumutang kong barangay-an. Kay Balagon, sabi niya. Balagon, maurag Balagon. ang duwa. Yan. Si Ote ini. Yung si Uti. Mabuhay si Kaloy Andes. Si Cal. Ah, Cal 45 yan? Caliber 45. Ma-congressman Sa tayo nilang mo pa di Andes ba yan? primo ko na. primon. Mag-primo kami kayo. Sigurado ako. Kaming mga Andes, Okay. ang apelyido sa ina, ang middle name na Andes, iyan ang tunay na Andes. Oh. Itong may mga apelyidong Andes, ngunyan, ko yan, di kita nakasiguro. Why? Kung ang middle name may Andes, sigurado, nag-ulpot sa muya, Andes, so ina may, Andes, kaya sigurado, no? Okay. Nasabutan man ko, nagpama ko. Oo. Ayan na mga naagom ning Andes, di kita kan sigurado. Kaya kami ni Kunyan, okay yan. Suportaran tayo yan si Primo. I see. Pasira man sana aniro-iro ha. Yawn si Oro. Okay. Sinda kay Caliber 25. Mura ko na no. 25, Kaloy, Caliber 25. Sa 25, loko, mga matalion. Matali talaga. Sa uti pa, na mga matalion ini pag-abot yan. Okay. Okay ha, sige, good luck sana, te, sa hiro-hiro kan sa tuyang kandidato. Sana swerte ho. Pero magayon ang laban. Magayon ang laban ni Kaloy. Gari, kung sa kunyan, garo timely ang laban niya. Anong distrito? Second district? Second district. I see. Sa second district ako niyan si Kong Congressman. si Kong Joey. Joey. Okay. Nga na, garo ma-governor si Kong Joey. Mga governor? Talas term niya naman siya. Mataas. Sa mga governor gayon, in the concession magbabarangkagan dyan. Basta sa second district, ang magbabangkagan, ini si Kunyam. Si Caliber 25. Buda si Kubicol Kongreso sa gayon, si Kito gayon, o may movement pa dyan, may changes pa dyan sa ibang. Pero nagigay Kaloy, dahil na, si Kaloy na talaga. Ayos na talaga. Sige. Okay. Thanks, good luck sa to. Sige. Kumusta mo ako kay Primo? Sabi ka nadangog ko. Dahil nga ni masulisitan, madalagan congressman, nadangog ko naman iyan. Nadangog ko naman iyan na dahil masulisitan. Paano kaya araw bang kayo ni? Ang depensa araw kayo ni. Nen, so sa ibong pigsulisitan, tampirak bako man sa inda. Si Kaloy, ang pirak sa iya yan. Kaya sabi ko, kung gumana si Kaloy, mauran kipirak sa segundo distrito.
Loko ka talaga SM. Ayo. Tanamay daw si Kaloy na magkunya ning sponsorship digdi sabi ko ulit ha. Kilometro. Ayo. Sponsorship. Hindi siya na. Bulan-bulan. Turyo. Iyo baga. Tama. Madyan sa imo. Ang pirak mo sa diri mong pinaghirapan. Natay pagparapanao mo ang. I-compare mo naman sa nakaturo ko na ang pirak bago ang pinagalan. Wagas ng wagas. Ako man, okay na tabi SM, sabi ni Te, hindi si SM mo na siya, mag-brand ini, Pi Sigma. Yaw, tara may Te, tabi, di siya na. Ganyan, siyempre, ini, marani ka, garong magabata, pero kung bako mo man pinagalan sa politika ang source mo, mga proyekto mo, ay madali mo sana magwagas, maski ako, pag nagkagawad ako sa sagpon, ang romanis ako, day mahali kiluhaan. Pero mo niyan, ranian ako, pwede ngumali mang kiluhaan, kasi man ako magkikit-kit. Di ba? Naku. Arugwan Pero sa kung naga. pakapihon mo, pakapihon lang gayon. Kung wala ka may tatao, pwede na gayon. At diyan nagkakaraw SM, siyuti pa. Maguruan. Okay? Sige. Sige. Isa iba naman kitang istorya. Basta ako, dawa mag-aranuhan, may bayad o dae, may igwa o kaya igwa o dae, susuportahan ko, taparintis ko ang. Kapilido eh. Nagamakulog sa nako. Tapos ilingon mo, makalwasan sa ibong. Halimbawa, makarani ka dyan. O kung si Kaloy makalwas, siyempre dawa si kadan mampintuan kan opisina kan, pwede. Diretso ka palaog. Pero kung magbaguan o gali, ay di, may sa outro, dahil na suportahan. Harap ba na sa nagkaan? So, gari, pag rani mo, garo, relax kang malaw. Bakong sumaagi ka pa kung kisay-kisay. Siyempre, normal. Kanya-kanyang kanya-kanyang mid-bid. Okay. Sige. Anong istorya pa dyan? So ano niyan ang istoryanta mo niyan pala. So ito bang yan sa big post send ko ba sa imo na mga ongoing na mga projects or not projects. Yung ginigibukan sa tuyang local government unit Candaraga regarding sa mga evacuees. Na ngunyan, siyempre, ginigibo ni nagabos na pagtabang. So, pag-post ko ba kanina sa imo na mga pwede local government unit talaga na naggigibo ni mga tatao ni mga mga ayuda in the same time. Actually, kaswapon, na-mentioner ko yan sa programa ko. Dahil ka na. Dahil ako. Ang source ko is the Public Information Office kan lokal na gobyerno kan Banwang Candaraga. So, Yes. So pigpaabot ni Mayor Awin Baldo, asin ni Junji Hausyan, ni Vice Mayor. Yan. Ang pasasalamat duman sa mga nagtarabang na NGOs, mga stakeholders. Dakul talaga. pati may mga politiko nga na nagpaarabot. Diyan nagpapatunay partner, kuya, na ang tao pag-abot sa araw kaining kalamidad, pag-abot sa pagpaabot nin ayuda, talagang dahil na nag-iisip kung ano pa man, basta ang importante nakatuwang sisay ka man sa sosyudad. May mga riders, nagpadara, mga fraternities. Kaya ang masunod kay niyo, ang tabayan ninda, ang paglayogan agila, bit-bit ang ayuda. Yan. Dahil niyong airsoft competition sa 23 July, ang proceeds kay ni, competition for a cause ini, ang proceeds kay ni para sa gamos sa mga evacuees. Okay. Ang mapa airsoft is QM Daraga Eagles Club. Timo. Sumader Club ko yan. Sumader Club QM mo. Daraga Eagles Club. QM Daraga Lady Eagles Group. Ay sa. Pati sa club ko, kag sa Wasirangan Eagles Club, ang Sunday Airsoft team, tapos Brat team. Inian map with the participation of and support of Albay Provincial Government Office through Governor Attorney Edsel Lagman. Ngayon. Puri ni, itatao, dahing kay may makukalig ni, kapagalan ang samuyang kapital, ang gamos na proceeds, pasiring naman sa mga evacuees. Ginubatan, Daraga, pasiring dyan sa Santo Domingo. Magayon. Tada ko lini.
kabus pala masaklawan kang tatabangan kang ano. O, tadak, kang dakula kayo na airsoft nako. competition. Magayon yan. Dakul ka na ko ka. Greetings daw, lamang dyan, si Father Kiko, Padre. Ariglado, kumustahin kang unya nasahin? Nag-agi baga ko dyan sa San Pablo, kan Sarong Aldaw. Bagina o garing. Sige ha. Kumusta na sana sa gabos? Dahil man kasuhabon pa din na, yaon si Senator Bato, oo. No, nasa post ba? Kita ko doon. Nag-visit kay Mayor Awin Baldo sa opisina niya. Yeah? Oo, kahapon. Kaya talagang dinagsa kay ning Mount Mayon, eruption na sa tuya na probinsya. Okay? Kaya takol na mga talagang high personalities na nagbisita to give them support, and at the same time, siyempre yung presence nila, andyan sila ngayon. Aram mo yan si Senator Bato kang inot. Dahil mga kuwang kumbinsido na Okay. naging senador yan. Pero lately, kang may mga Senate hearing, lalo na sa imbulto baga sa mga PNP, Yes. officers, mga Oo. GNR, maurag man pala. Buminilib ako, nata. Kumbinsido akong igwang sarong chief PNP naging senador. Tang may sarong senador na makusog na buot na naga-cross-examine duman sa mga general, takong dae, para inidamay naman sa nini sara kunyan, sara si sa Estrada, damay naman sa nayan na magkusog-kusog ang buot mag-cross-examine. Kundi naman si Bato, inda ko lang kung arog ka ito ang magiging actuation na ra o kaya ang pag-cross-examine nila sa mga general. Ano? Kagayunan kay Senator Bato because he's a mayor. Kaya? Ang naging chief PNP at the same time, aram niya ang kalakalan sa PNP. Yes, ito nga kaya naging siyang chief PNP, kaya aram-aram niya kung paano. Buda ito si Saro, so congressman baga. Iling mo ito Si si Marcolita? Bako. Hindi. Congressman So, matibay man may na-cross-examine. Mayo kayo? Bako, Mayo. So, akusado ito. Si Akop. Anyan si Akop. Yan. Military pala niya. Ano? Oo, PNP. Retired, kaya matibay yun man. So yan kaya aram ninda kaya ang ano. Believe ako. Sabi nga ba ni President Duterte, anong ginagawa ngayon ng intelligence? Okay, Department of Intelligence. Bakit hindi nila alam na nangyayari na gano'n? Parang gano'n nga. Kaya, Actually, aram yan to. Sabi nga ni, bilang subordinate, bungog ka, buta ka siya na. Ay, ito nagkaburokloan. Kumusta na daw, Karday, na akong namamatay? Ano ba ga? Ay, sa mga posts, sa mga nakita ko dito sa sa about sa mga posted, dito sa mga fry, dito sa mga ganyan. Parang yung 5 lang ang mga general naman ang talagang Na, doon. na doon. Hisay. Parang a certain Domingo Suri. Oo, si General Domingo. Is also a mayor yun eh. Kaya, So sa ano yan, sa Pidig. Kaya, yan Isus Maria Joseph. Ini yung mga patrolman, mga damay na sana yan. damay talaga. Kaya, wow, kawawa man yung mga... Kahirak. But anyway, sabi ko naman nga sana, si yung nakatukaw na GPNP I think November, retired na naman ini. Kaya, panibago na naman na GPNP yan. Ay, mabarago yan. Sigurado yan. Habang nakaturukaw ini yung yan na senador ngon yan. Dahil man season to ini mga senador. Ako believe ako kay Senator Bato. Si Senator Robin Padilla, medyo baka may halong personal tayo ni baga dating prisaw. Yan. Baka may dagit ini sa PNP kaya arog siya kay ito. Dahil tarama. Ini o si Jinggoy, damay man siya na isog-isog man siya na ini, tas siyempre. Tas puro ini may kaso baga dati baka. Yes. Si Bong Revilla, iyo man. Plunder. Puro yan may kaso. Pulis ang nagkaroon yan kaya baka may personal na dagit sa pulis, kaya arog man siya na. Pero dahil taram ha, kunyan lang yan. Sa diri ko lang na pag-analisar yan. Pero sa sumada, mga maurag, taigwa ki mga arog na senador na kukusog buot hanap nin katotohanan pag abot sa bagay nan kasi ang apektado talaga is publiko. Tama. Okay.
Yugon mo an pirang droga ito. Isus Mario si pirang tawo an marurungaw kay itong bilyon na. Oo, pirang ito so, pirang ano ito? Pira tong bulto. Grabe. Oo. Basta biggest apprehended drugs yan, digdi illegal drugs sa Pilipinas. Iyon ang yun dito. Siyempre yan mga nagakapot pa naman baga mga general, coronel, bako, nadali. Kaya sa droga pag nagloya-loya, Oo. pag isinireng kan mga pag-iriba mo, ay katawang ka na dyan ki-atensyon kan pataan labanan bagangon yan, iba. Pag nag-irinitan sinda-sinda, aranapan ki butas. Pag nanapan ki butas, papaimbestigaran, uto na. Pero dahil man, minasangaw talaga. Totoo man talaga ito. No? Ini si primo mo, si Francis ba yan, Sorbano? Si Pade. Padi na siya nga na, adi. Si Padre. Talagang ano. No, greetings daw lamang dyan. Hain daw iningon niya. Nasa. Nag-aikot man nga padi. Ha? Nag-aikot man sinda. Oo. Pata nagpasay sa Bicol. Nasay na siya. Asa nila? Tulay na lupa. Din yan. Camarines Norte. Ay, si... Nasay na sa US. Wow. 4 years yata ini sa Ako, US. tulong mo sa magturugang yan pare. Eh, Si architect, o to si Saro, si Saro, sa Kauran. apat. Apat man po, no? Ini yung matua si Padre, si Architect, si Freddy, tapos si Kwatog Si Kuwatog. Di si Kuwatog nga na pala. Di sa siya. Manila. Iyo. Dua na katrabaho. Okay. Loloko, nagmanaka, iama mo. Swerte na ka, 28 minutos, makalisan na alas 4 nin pagkahapon. pagmatay ko na sa langit. Ano pa? Ay, kumusta? Nagkalibot ka lamang dyan sa mga kunyan. Nakalibot ka lamang dyan sa mga evacuation center. Ako dahil na lamang. Kan reporter ako iyo. Libot ko yan, permita nagkakuha kita ki mga detalye, ki mga update, kan mga kamugtakan, kan mga evacuees, yan, kamugtakan, kan mga pigapaabot na mga, ano ini, mga ayuda. Pero ngunyan dahil na ako naglilibot. Kan reporter ako, siga-siga ko dyan. I see. Kumusta daw dyan, ano? Dahil pabigpabaralik lamang. Dahil pa, yun nga ni, ito nga ni na mga friend ko na nasa Philippine National Police, talagang sumangayaw hindi sa Pamitsan kang may volcano, most likely di sa may barangay Matnog, barangay Misi, Daraga Place yan talagang check ninda oral daw ang pag-ikot sa mga house to house baga. Check ninda kung talagang May tawo. May tawo. But yun nga, syempre dahil nga sa totally talaga na dapat dahil na magbaralik, nababantayan. And at the same time, makita mo talaga pa rin ang lugar ng Mixi, yung barangay Mixi. Makita mo siya, parang no man's island. No man's land na. No man's land na. But yun nga. Ngunyan man sana kayo nga niyan. Oh. Pero, papabaralikon man sana. Ayo. Pagabot kan, anong level alert, anong alert level na mayan volcano niyan? 3 pa? 4 siguro na 4. Nag-4 na? Oo, yan, 3-4 ba dati? Okay, sabi ni ni Noel Manalo, maray na hapon pa di back to broadcast ka na palan. Sino? Si Noel. Okay, then Res, si Renz. yung natabi, balik na kita ta, medyo namimiss ta sa mga ako niyan. Una, namimiss kong microphone. Dahil pa para uli. Namimiss man ako, kan ibang parantabay, pare kan na inakamimiss. Sabay. Diretso na ini. Maray na hapon pa di back to. Maray na hapon mga boss. Rinslo na kan DWCR. Para antabay tayo ni. Nag-antabay man ako sa iya. Talaga niyo? Oo, dyan sa Balaguer. Yeah. Ang masunod na kapitan kan market site. Yun. Dai pa uruli pa di. Dakol pa ang ayuda. Awiyo. Sige. Miss you too, Boss Ayi. Miss you, si Renz. Mga kunyan ini, mga new breed o broadcaster ini, mga tol-tol ini. May maabot yan. Ayo. Dahil sana siya magbago, kunyan ini, harayo kayo na nabot doon sa broadcast. Pero pag nagbago siya, nagliko-liko siya,
Ano, Renz? Antito ng albay. Dahil pa dapi pabaralik, tadakol pang ayuda, ang hapot-hain. Di ba't magralapa naman yan dyan, tabi, ha? Oy, mga nagakapot kan mga ayuda para sa mga bakwit. Kun yan pabulosa sa nang pabulosa yan, tawan sa nayang kitawan, tatibad may makasairip naman ka, nagkarala mag-aro kan mga nagkainot na mga pangayodang dahil dito narao, ihudi ka bra. Oh, naku lang, may nag-urusip sa ko, may utungan ni ngaya, imbis ngaya dyan ngaya sa sa opisina ngaya, pinaton niya sa arungda. Wa, dahil ko lang mangaran, dahil lang ako makasampot kay ngaran, dahil akong kabut na dokumento mas kiritrataw. Pero may nag-istorya sa sakuya. Kami nga niya so nagaton. Kaya, Jesus Maria, sa pag-aron kay ni, dahil naman na magparatrick advantage. May mga foreign aid kita, may mga foreign ayudang nagamot. Ano? Ikaw magano? Sana, convip anita, habang nag-process, naging sardinas. Paglaog sa truck convey, pagluwa sardinas na. May machine nga dyan sa, kunya na. Paglaog nga duman sa truck, so blanket, araw blanket pa. No. Kaya, so blanket na may bukod. Pagluwas kaya, manipiso ng tamong, in-reslice nga duman sa laog ka na ito. Bay po kaya, tawan sa naninduan, kung taba ko ang para sa sign daw. Nagkupulan pa na dahil sa ongoing na pag-erupt sa tuyang Mount Mayon volcano, nakulong kita ng mga foreigner na talagang nagdiri sa Pilipinas, ay sa Bicol, just to witness talagang sa ongoing ng pagtuga kan Mayon, Mount Mayon. Ayan So, kaya, ayan sa mga ang hapon Linda is mahiling ang Mayon volcano nagpupos nga. yeah. Dahil man, ang pinakadarang tabang kanidis, kunyan, so, tourist, Tourist. sa ekonomiya. Pero ang tuyo kayan is Tourism. magiling. Tourist attraction ba kaya? Tourist attraction. Sana naman, kung kamo na uugma, ang mga katugangan mingyaw dyan sa pamitisan, ni nervyos. Pero dako lang bagay man sa lokal na gobyerno, ang mga turista. Sa pag-una ko pa once na yun naman nagruluwas diyan sa bunga kang Mayon volcano, once na na-intact yan sa kalahating part kang Mayon, kung sakali maning kumusog ni mauranon, mababa yan. Iwawa yan pa ibaba. Kaya Pero langit na naman sa mga prakwari kaya. Kwarta yan, kwarta. Ay, so, Kaya ang Mayon volcano, binakal na baga yan. pinakal na. Ipinabagal, kikudal na nga ni baga yan. Ang bigabugak, ang kwarta talaga. Ang pagkaram ko pa ang satoy ang ay na Zan na baybay. Saro sa mga number 1 talaga na magayon na baybay sa Big export nga niyan. kaya Totoo yan. Nagkaabot yan sa Japan, sa Thailand. O yan, kadakol yan birds. Sa China. okay. O yan nga ning pigagiribong artificial kunyan. Aligaw dan digdi sa tuya. Pigakaragay. So artificial island bagam. Pigaribo kan mga Chinese. Big para bubo. Pigakwa sa tuya. Garo kita giniri sa diritang mantika. Pero ngayon dahil isyo na. Kulang na isyo pag-abot sa West Philippine Sea. Di yaman giraray sa karir ko ang mga turo mo sa ko, boss aye, salamaton. Sana, ikunyan mo, i-mantinir mo yan. Salamat man sa imo. So ali baga sa UAE, pade, 50 tons ang pig-donate na sa Albay, pero inda kung uminabot nagabos. Iyan na 50 tons, ano ang drawing pa sa nagayon. Baka pledge pa sana, 50 tons. Ano yan na 50 tons daw, tabi Pres Noel? 50 tons of Anong 50 tons yan? 50 tons of sand, 50 tons of ukay-ukay o ano? Pero sana umabot. As in, may tao may deliver sa mga recipientes. Ikasana ang mamumuta. Yung sa mga nagantabay dyan na din nag-intra, intra na ka mo. mga public announcement or greetings, birthday celebrations. Pwede yan. Pwede po kamo mag. Sa imo, sa programa mo, pwede yun yan. Kaya nga magparticipar po. Magpadara po kasi doon yung mga Maski digdi sa kuya, man. Piga appreciate ko man yan. mga paabot
Okay. Kung ano sana gusto nindong ipaabot sa indong mga namumutan na kapamilya digdi sa Pilipinas, siring man sa luwas kan Pilipinas, tumaram sa nakamot, ipapaabot yan sa pagiging programa. Pwede. Next week, ang programa ni Kuya Panay Gilbert, mapuo na yan, solo naman siya. Anong oras ka na? Ako 2 to 3 ako. 2 to 3? O di, so Straight 3. yan. Monday to Friday. Kaya, 2 to 3. So, 3 to 4, bakante. Hindi ko aram. Tako, 4 to 5 baga ko. Oo. Okay. Sa Monday, busog mo na to. Yan. Tako lang sa imo ang 2 oras. Eyo, lalo na kung may mga commercial na kita. Oo. Nag-abot na sa iba. Mga pagkaon pa ni, very good. Pledge of 50 tons. 50 tons ba? Pledge, pero nag-abot na sa iba. So iba, paabot pa siya na. Okay. May naramdaman akong senador. Senador ito o sa House of Representative na gustong ipakaon sa Pilipino. So pinakaroon magkan-astronaut. Oo. Na kunyan tangani ngaya pirang bulan dahil nakakamati kigutom. Salbata ng pahit yan. Pasensya ha. Dahil ka namasap na oral daw. Kunya na sana, nya kun dai makasustenir. Pag nagtumarkada ka ito, sambulan ka o pirang bulan, pirang aldaw, dai ka magugutom. O yan sa Manila sa gilid-gilid kada kulmangkan bako man supiga kaon kan astronaut. Sigan singot ki rugby. Kapag nagasingot da, dai man nakakamati ning gutom. Mintras ka pakan tumarka ito. O yan o. 15 pesos, 20 pesos na rugby lilaw sa plastic. Pero kan pagpa Manila, may garo ko lang sunailing ko ka anak. Di baga sa may circle ka ito. O kaya kung sa inyo nagilid, mailing mo mga aki. Kat pag naman, hindi akong nahiling. Siguro, maurag an na minahiminto kan lokal na gobyerno kan na kamanilaan mo niya. Tapos, ngunyan pa di siguro na ilingkwang sa tuya ng mga evacuation center, talagang piniparan talaga. Most likely, yung mga yung mga comfort rooms, talagang nagibusin data, just imagine how many people's there. Sa luwas? Parang Sa luwas kan building? nagibo siguro, parang ito ka pa rin na parang portalet ba yun? Ganun ang sitwasyon doon. Pero may igwa ka. Hindi pwedeng dahil. Tanamarata yan dyan. Oo. Tapos, nag-deliver pa din ng tubig sa tuya na Bureau of Fire. Nag-padara sila ng mga tubig. Ayaw yung water district talaga. Nagkaireling ko naman. So, Water District, so Red Cross. Yan. So, igwa pa. Ni may purifier ini. Kaya ito, hay na daw ito. Baka yaon pa. So, purifier kay ni yung OCD. Oo. Itong magayon nun. Ilaog mo maski anong tubig. Pigsam po lang nga itong foreigner. Pasintabi siya nag-merindal. Pati ulo, ikinaragnuan. So, ulo kanayam doon. Pagluwas mo, drinking water. Talagang purifier na. Siya nag-inom eh. So, nag-demo. Maurag. Inda ko na. Sa OCD ito, pigdara. Dahil taram ko na sa mga oras na ini. Good afternoon, Idol Pade. Noari naman daw kita mag-jamming. Kuya. Iyan ang pandiorag na konsyal kan Castilla. Ay, Boboy Llamera Marantal. Amo kilala si Morantal? Anamit ko na yun. Si Manrique yung pala sa dati. Donsol ito. Donsol. Ini sa Castilla. Umanap ka kisarong mauragon na bago sa padakula kan tali nga kay ni kay Padiboboy. Maurag ining konyan ini. Si konsyal. Kaya pag napadpad kang Castilla, hanapon mo sana si Padiboboy Marantal. Kaya palan pala so kaunan baga ni Madam Arlene ba yun? Yung tinutungan na manok? Boy pa ito? Dahil na. Na? Nasarado. Na mismanage ni Arlina. Kasi nagpalibasa. Pero may day baga siya dumaan. Kontakto rito. Piga pa manage sa iba. Pero yung paso building. Pero day naman nag-a-operate. Inda sa mga panahon na yun eh. Kontakto mo rito eh? Kontakto baga siya, di ba? Ayo. Nagkunyan dito sa ko. Sabayan na ngayon dyan sa Agila mo. Sa ladies. Lady Eagles, oo. Kunyan baga ito? Ni Rotary yata yan o Q&A. Siya? Rotary ito. Kasabay ko yan kan pagpantrikan Arandar Bicolandia. Sinuportaran ako kan Rotary. Maurag. Kasabay ko sa mga Rotary. May mga daraman sinda. Baysa na pa di boy, maghahampang kita. Pumasyar ka nga ni digdi sa kuya. Pag napadpad ka digdi. Magkayo na daraga.
pirmi man ako yaon ha. Basta para sa imo. Mga Kastelyano, dahil nindo paglingawan, buboy marantal siya na pirmi. Maray na hapon tabi ko yayi. Si Doc Rodel Cortesano Kinyano. Doktor, kuya yan, kuya. Wow. Okay. Kuya, good morning tabi sa imo. Salamat sa pagantabay. O sa pagsirip. Sirip punta ka ngayon dyan. Ora gining doktor, mabuo to. Ini, si gandang hapon Kuya Ye. O, agila man yan si Kuya Rans Bursi Espiritu Santo. O, anong pinito niya? Espiritu Santo. Iba eh. Oh, kontraktor yan. Kuya yan. Kilometro Sabi ko Kuya Rans, so gabos na airsoft enthusiast, inian pa si Mono kan pa airsoft me. Digdiyo sa Kabikulan, siring man sa bilog na kinaban, sa Pizza 23, magkakaigwa kami sa panginginot ni Kuya Rans Borse Espiritu Santo. Engineer ini, engineer. Na magpartisipar, mag-intra. This is for a cause. Bakong for a cause. Kaya pwede kurang, pwede ake. Ang process, pasirin naman sa may bakwi. Kuya Rans, tikan taman ang daraga ha. Kan sa tuyang mga kung pwede. Kung baka pwede pa maisingit sa tuyang mga magiging resipiente, kan sa tuyang ipapadarang mga ayuda. Bit-bit kan agila. Sunod na Lunes na sa nangunaw. Sige na, darling. And baka gusto mong mag-sponsor man digdi so construction firm mo. Wala ko? 1.5. May presyo to. 1.5. Kung also sponsorship kan full ay kani Reds, dahil mo man sa hindi mo sa akin binibigay. Hingihan natin ng sponsorship. May barkada kami, negosyante, airsofter man dati. Ngunyan, may manonono na. May bilib ako. Aki pa. Baysa na. Daanan ko ha. Anong pan ko niyan ta dyan? Ang igwa kapag narumduman na gusto tang ipaabot sa mga parantabay. Man sa samong baryo. An oras! Madali ano. Nagpuon kita eksakto halos 3 minutos. 3 minutos lang. Oo. 3 minutos lang pero talagang kulang lalo na duwa kita. Kukulangon talagang sarong oras. Kasi na. Sa programa ko okay lang, pero sa programa mo kukulangon sarong oras. Kaya pwede ka na magduwa. Okay ang kay SM. Mas si Lolo. Mapalit siya na ay si Kuya Gob, wala si Kuya Gob na Kuya onta mapalit siya naman kita. Sarong bakasyonista. Si Mayor? Kuya Gob. Kuya Gob. Okay. Sigari. Ali ka subanggi saraw. May pig ako Tulos Sunod na nindo, yan? Convention? Siya yung gibuhon? Bulacan. 44th National Assembly 3rd regular session Bulacan. Next ang last 4th regular session Cebu. Ang mga tuta. Kaya Iloilo? kamo Iloilo. Oo. September 22, 23. sarabay ang permi kita. Okay. Puro man yan September. 44, di ba? Oh. 44. Ang problema so iba dayaram kung sa inda ginibo so second regular session inda. Okay. Say ko sa inyo mo kunya hindi mingaram. Okay. Pasalamatan ko pala Kuya Pade. So kanina sa pagduman ko sa Albay Electric Cooperative na magayon. So So bantay ay so paglaog ko bali inquire ako sa guard. Sabi ko, guard, good afternoon. Patabang po ako kung ano po ini po kaya ang concern ko na ining electric meter ko kung pwede dahil tinakod ka ito na former Apex siguro itinakod bako sa poste no Apex pa kayo linaglang sa puno kahoy sa kahoy kang santol and yun sabi sa ko explanation sa ko kan guard sir it's better me to proceed to window 6 tawag ka po ni mga yun na tawag ka po, parang reply letter or something like that. Doon ako. Wala kung ng tao mo yan, matawon sa Aleco. Oral daw yan. Basta deadline. Mga due date, and the same audio time. date. Oo, sabi ko, grabe pala, mainito, and the same time, sa luwas lang mga pala. Tapos paglaog mo, very talagang gusto ninda. Accommodating. The same day, hindi naman, guard, sabi ng guard, sir, face mask mo. Ay, salamat, face mask ako.
Then Uso pa ang face mask? Oo, talagang they are talagang imposing the face mask pa. Kung ako naman ito, Lagabos man talaga, standard protocol ninda. Ngayon, then pagpusapusik, ko sir, an account mo nga sir duwa. Sabi ko sir, ito sa busay ko, sa tabon-tabon ko, chinek niya. Then ang concern ko lang po is kung pwede po, ginibuan na ako ng parang order. Dinala ko naman sa guard. job order. And I'm happy also to inform to me na tinawan niya ako pa di mangarog kay anybody. Nakulo ng mga itao daw ini sa mga constituent. If in case may failure, electric failure, ipanaot daw yan. Yan ang mga Aleco hotlines. Ay, ano? Di uragan ang tao. Kaya nga ni. Sige ang tanong. Tapos dahil mong ginagasimbag. Ikaw pa di, talagang sabi ko nga ni, dapat 100%. If there is a call coming from the client nindo, simbago nindo. Amo nga okay man nga. May mga duty man niya kami diyan. Dakol kay ning nagpapabot sa satuya. Sige sa nangyan ring day mong Kaya ginagasimbag. again, I'm so much glad and happy to congratulate sa presence kan sa tuya ng mga mahalamento kang Aleco na magayunin so entertainment sa mga clients. Baka in-entertain ka, takoronal ka. Hindi man, I'm not using my Hindi, makamidbit ka. Hindi. At, Okay, nakulang reklamo dyan kaya. reklamo. Sige nga ang ring, dahil nga nagsisimbag. Hindi, ang kay ninda pa di, ang nakukuha ng points ninda. If you have a request or problem, better to proceed kung hindi nakokontak. Pag dumang ka sa guard, i-record mo pa di ang concern mo. Iba-blatter din ninda. Lalo yun pa. Amo nga ni, kung karani ka sana, okay. Kung rayo yan ang problema. Bata ang Pilipino bagang tao, gusto pag puro urgent, Amo nga ni. lalo na nag-brown out, Yan. nagsabo, o nagbaba sa kunyan, dahil man pwede tukdolon kay ordinaryong Yes. residentes consumidores. Ang mga tukdol ka yan, Aleco, minsan yun, ha? Kaya baga, sa tuya baga, okay man. in a certain community, certain barangay, yan yung napigaan ko dapat. May mga may mga hotlines man kita na it is now a call kang sa naka-duty, nakagawad, na kung pwede. Pag mayroon kaya concern, dahil na yung pasarong ninda, kagawad, ikaw nga magkapon. Kaya medyo yan ang nakikita kong sitwasyon sa mga barangay na dapat pag may mga concern na araw kayan, igwa na sa mga duty ang mga tanod, igwa na sindaning call or cellphone na itatawag na kung wala sa kagawad. Dahil kan sa barangay nindo, Negative? sa Sagpon, Oo, mabagalon. sa lidaan ta na, sa mga kagawad. Sige. Laban pa rin. Buka. Laban Go. na, malaban talaga. Talaga. Pa rin is now alcohol. Araw ka Sa na. itong panahon baga, kita sa mga kabata sa radate. Ngunyan nakita naman sa mga medyo nakatapos man, kita naman kayo magkapot naman sa barangay. Dahil nakiling na sa mga giniribukan past, sa present kita. Buda, Oh. iyo, dahil Iyo. pagbabago. Mm-mm. I-plug mo yan. Okay. Hindi pala, sabi kang Aleco hotlines. Aleco hotlines, ang globe ninda is 0995-7296-332. Ang smart ninda, 0908-6773-393. Sabi niya digdi, Albay Electric, ready to serve you, ka-Aleco. Gayon. Okay. Kung ikaw ka mo mga kasurog mga kasurog, kung ikaw ka mo mga concern, o kaya may kaipuan sa Aleco, yan sa nanapodan nindo. O wala tayong kung didi sa station, tanganing igwa kita didi, igwa kita. Ulita sa numero tabi. Okay. Aleco hotlines. Yan. Ining Aleco hotlines, Albay Electric Cooperative Incorporated, ang lugar kayo ni po dyan po sa W. Benson Street, All Albay District, Legazpi City. Yan. Globe. 0995 7296 7296 332. 332. Smart 0908 0908 6773 67 73 73 393. 393. Yan. Ready to serve you, ka-Aleco. May bayad ko tayan. Okay. Next time. Libre ko na yan, Aleco, ha? Dahil sa mo pagpara pa brown out, ha? Tanganing teka mapukul digdi sa programa. Maray na hapon, mga kuya. Especially dyan sa partner mo, Kuya Ye, na si Kuya Sir. Si Kuya Gob. Kuya Gob, padaba ko Kuya Gob. Na magkataning masakita Kuya Gob. Ako bagadid, mas nabaga ako sa tabon-tabon. Ika sa dinurunan. No pista,
nagduman ako, Kuya Gob. Nagtuwang ka sa inda? Hindi, nag-apit ako sa Indo kaso lang sampa na, no people na. Kaya ginimo ko, naglabos na lang ako. Sali man ako duman kay Kayo Gilbert na Lopos. Trabaho baga sa sa NGCP. Yan. Tapos nag-apit ako sa likod mo. Yaon. Naduman baga ako nag-agi sa likod man. Tabal na duman sa house ko. Yan. Snappy ni si Kung nagduman Kuni si Kuya Gob Gary Mayor, that time pa di, so mga aki me, pigpa-training me sa basketball, sa ES sige to. Kaso lang, so aki ko, imbis baga basketball ang gusto na, ginabagan dancer. Tabo ng basketball, suwama, matibay sa basketball, Pilipinas kong mahal. Dua, twin boy ko, wala naman kayo sa basketball, pero pa di, Matibay matibay pumayle. maglangoy. Awo na pagbaili. Sarap matibay magbayle. Pilipinas, wala na. So, kaugman ko na someday na mag-retire na ako sa basketball, mailing ko so aki ko talaga yung magkarawat, wala na. Kaya, Pero- nagkahilig sa swimming. Kaya, Pero dahil mapulis, dahil na siya mapulis. sa tingin ko, parang, hindi naman narampan ng destiny. Bagay, Tama, sumatuan mo nga ni, ano? Wow. Kaya, yan. Okay? Pwede ka naman. Imbis pala ng basketballista, dancer. Yes. Anyway, tama ka, kanya-kanyang destiny yan. Buda day ang pigkukontra. Anake, Opo. day mo ang pagkuntra. Hindi ka suwakin mo baga sa engineer na, Oh, mala. biyo baga yan, straight. Accountancy bagayan na gusto niya. Hmm. Nag-exam ng accountancy, QBQ. Okay. Day man na-akomodar ta, day man ako para labi-labi, nagrani-rani duman sa mga dapat ranihan. Yan ang mga basta-basta talaga. Nailaog ko sa intrep. Ta say ko magkalaog sa nasabiyo. Ta barato. Barato. Libre. Mm. Nasakitan ako sa madaling sabi na kalaog. Mm. Mala yan, pag tapos render kwenta, engineer, napa. Oh, Para yun snappy, araw. oo. Oh. Nasa dugo yan pala eh. Kasi auntie niya baga, engineer man. Indak, kung napaano yan, dahil kung nga ni, Ikaw lalo, baga. masabutan. Mm. Oh, basta yara o nandyan, okay na sinda. Nah. May mga profession, may mga trabaho, maugma na kita kaya. Oh. Maray kita kadakon, pero tulo, Ang ang aki mo, apat. at Oh, Mhm. sarong kambal. oh. Ako sa Girl, then twin boy. Bali apat. Ayos. Okay, good afternoon na Kuya Gob, Gary Mayor, Padaba Mika. Okay. Anong oras? Tapos na ngayon. 10:05. Dugay pa, di pa tapos. Ay, 7 5 minutos. Oh, 7 minutos pa. Bago mag alas 5 nin pagkahapon. Baysa na, ang tunay na programa kayo ni partner, Kuya Gob, sa next week, mailing mo. Tama na gini. Tawan ta ka mo ning magayon na Laban. laban. Tawan ta ka mo mga panggun vibes. Ah. You can now request kung anong kanta. Basta kaya ko, kakantaon ko para sa Indo. Dahil mo, Just- dahil mo magpa-request yun, tatibad kung dahil mo magkanta. Kanta yan, laban yan. Tibad Kung kasi- hindi kaya, patabaw ko kay SM. Dua kami din mga... Dahil, kung dahil kayo pabagay. Nick, Sambahon, I'm watching po, Manoy Aye. Okay, thank you, Nick. Thank you. Mm, Hapon-hapon sana kita ha, or alas 4. Sa masunod po, alas 2. mm. Magdangog na kamo, tayaon si Kuya Bert. Pahabol, Kuya Pres. Maray na hapon sa Indong Dua. Si Kuya Adan Mm. sa Commission on Audit. Opo. Thank you, Kuya Adan. May mahabol pa? Okay pa. O, yan pa si Kuya Aler. Mga agilay na eh. Wow. Si ano, Alor Boma. Yan. Kuya Aler, last fiesta, punta ko doon sa bahay ni Hermana mo, Joy. And nagsawa akong ungal, nakakanta. Ako nagparakanta, duman. Kansaro, yaraong kami sa indan. Nag-aratungal man kami. Mm. Mm. Maray na po sa Indong Dua, Kuya. Mm. Okay, maray na po Ayan. sa Indong, Kuya. Ning TESDA, instructor. Opo. Okay. Arka yan, pag actually, ang tamang kunyangan, pag 5 to 5 minutes, mag-extra ka na. I see. Iyan, kung may mga masunod pang programa, Mm. na hindi siya mapikta na. Pero kung dahil man, pero kung dahil man, eksakto, pwede yan. Sayang mambaga. Ano, Kuya Ler? Bata si Kuya Ler, bukas pa sana. Ako, sa programa ko guide pa di, pag medyo may nagpahabol mo kanta, kantaon ko para sa inyo. Oo, tawag ka Ang magkasunodan. mga ni, Okay yan. kaon taning tsansa. Ah, Okay.
ugaring ako sa boses ko, ka nagparakaw na kung sinanlag buda, gulay na lang ka, talagang napiktaran. Nagkanta ko naman ka, Kuya Ler, maluya na, ano, wala na, Kuya Ler. Dati singer man talaga ako. Kuya, bata ka na ko naman mga teachers na bisita, tabert din ni misis niya. Katsarang ngal daw. Sa taas lang, di ba? Oh, pababa. Baba. Dinurunan, pababa. Hindi, so sa balay niya, tapos dumanan ko, kirmanan niya, sutugang niya si Joy. Sa taas siya. Kasi rin ako, sa taas. Baba ka, anay. Okay. Taas, oo. Uni ako sa Maslow, Kuya, naghahanap urabang, Puro bang, ano yan? balaw. Balaw. Wala man niya balaw? Daray man ako, Kuya. Okay. Naghanap ng urabang, nagako niya ni, nagalibot ni. Mm. Nagtay up sinda sa mga nagasuporta sa evacuation center. So test da. Pait sa na, Kuya. Ang sakon niyan, mapalit siya na ko, kan paborito mo. Duman naman kita magpalpagan sa kunyan, sa balay. Ano? Belated happy birthday kay ate. Nag-lit, ayun no, de. At apir, surprise me. Kan kuminanta ko sa ralto. Malagsupog lang doon sa mga maestra. Hindi man. Bata, marikpil kun buyong na ko, iyo. Akian hanggang sa soltero. Si nanay, si tatay. Dapat talaga ikaw kadigdigi support ng tubig. Lalo na kung 2 hours ang fight mo. Magagadi ng tubig ko dyan. Iwaning nabisto. Aber daw, tibad madagos ang lechon. Kinano? Mag-schedule. Arog ka subangge. Ang tariri ko na, taas dahil man palan mahaloy, sayang ka ito. Ibawag ko naman sayang. Baysa na, taimbitaran Kuya si Kuya Gilbert. Oh. Sa yan. Si Kuya Aler. Ay, thank you, kuya. Duman kita sa Basta- inyo. Duman ko na rin sa lechon. Kaya naman ako digdi kay Kuya Pade. Ay, we are now a family na. Oral daw kami ganyan mag-ibantig day. Ang sunodan ang programa mi. Pag doon, kung nag-uli ka sa tapon-tapon, naranihon, kunyang ka sa inda. Kami nga ni Arayo, panidarayo mi yan, tamaw ra gini yung pagberisitahon. At yan daw tabi, sabi ni Sai, hindi man, alanganin sa Biyernes na sana. Sa Biyernes na sana. Alanganin man dyan yan. Bata, may kukunyanon ako. May maabot na borders. Maubos man ang handa ko. Okay na? Tupa Ito daw. Ano oras? Ay, sorry, ludigdig. Ayun, pwede na. ano gatas ka mo. Ang chat-chat. May kunyang kaya ko, Kuya. Kuya Gob, may ariglaron akong may marabot na borders ko yan. Bata nagbayad na kasuba ko. Tinaw ko na sususi. Ano ini? Day ko pa nahiling. Malaw pa siya ngunya na alas 5. Pulis. Ning sarong pamilya. Sarong kwarto. 1 month man lang. Naga-schooling. I see. Unang betro mo nag-schooling. Apo din siya kung nag-school sa POBC. Ako, amateur ako sa inyo na. Sa POBC na. Ano naga-schooling din ko niya? Maganda ko niya nag-schooling. Ayo, GLC, SLC. Okay. Taga mas batay. Sige. Imbitaran ko yan sa sunod si Kuya Gilbert. Okay. Imbitaran ka na sa sunod. Yata ako lang, kami dua. Ay, permi na. Kaya basta kuya, don't worry. Maalat lang ako ang feedback mo. Basta wala ning kaulangan, go ako perme. Okay. Basta magpipili ka ng video 5 ta. Then mauragon ang video sing Alaga kumunta naman ng video 5 mo. Ang speaker na masarego na duwa. Ang gayon na no. Pang outdoor. Magayon nun. Okay. Bueno mga karsurok, mga karandar, tayo napunta naman kita ka para mentras na pamamaram digdig sa programang Arandar Bicolandia. Siyempre sa liwat, magriling ang giraray kita sa aga, sa siring na oras, sa siring na programa, sa siring na istasyon. And siyempre, sa ngaran giraray kan sa muyang station manager, SM Maestro Nel Antuon, and kan sa muyang production manager, Tony K. Initabi si Ayi Andes Arieta and Si Gilbert Bolivar Otivar. an sa inyong nakasabay. Sige, thank you very much and happy Wednesday. Sige. Ang pagmawag ko, ako sa
imong simbago magdasa ko ang pangako ko sana sa imo ikasana ang mamumukla hanggang sa kagadan